RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, Bawipa ih zaangfah lainatnak cu nan tlunah um hram seh. October ni 30 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Rom a tumpi 8 fate 31 ihsin 39, Sam a tumpi 109 sungta le kan Gospel cu Luka a tumpi 13 a fate 31 ihsin 35 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih ding. Cuih caan ah Farasi mi ṭhenkhat pawl Jesuh hnenah an ra ih, "Herod ih thah a lo duh ruangah hitawk ihsin suak awla hmun dangah feh aw," tiah an ti. Jesuh in an hnenah, "Va feh uhla, cuih cinghngia pa cu tuihsun le thaisun cu khuasia pawl ka dawi suak pei ih mina pawl ka damter lai ding. Cule a ni thumnak ah ka hnaṭuannak cu ka ṭheh ding a ti, tiah va sim uh. Curuangah tuihsun, thaisun le tipsun cu ka feh vivo hrih ko ding. Jerusalem khuasung siar lo hmun dangah profet thah ding cu a cang lo a si. Maw Jerusalem, Jerusalem, profet pawl na thah ih na hnenah Pathian in palai a tirhthlahmi pawl tla lungto in na deng. Arpi in a thla hnuai ah a faate pawl a huk vekin na minung pawl cu vei tampi ka kut in hum ka duh nain i sen dah lo. Curuangah nan biakinn cu hmun ṭhing ah a cang ding. Fiangtein ka lo sim, Bawipa ih hmin in a rami cu Pathian in thluasuah hram seh, tiah nan sim thei caan a thlen hlan cu ka hmel in hmu nawn lo ding a si, tiah a ti. Bawipa Thuthang ṭha a si. Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, tu ih ka run sim dingmi thazaang laktlang ding ka duhmi cu ṭhen thei hlah timi thulu hmangin a si ding. Ziangruangah tile kan Bawipa Jesuh Khrih ih in duhdawtnak le a minung pawl ih Khrih Jesuh kan duhdawtnak cu ziangvek thil hmanin in ṭhen thei lo ding a si. Jesuh Khrih ih in duhdawt zia hi ziangtluk a sang ih a thuk kan thei ko. A nunnak hman zuah loin in pe siang a si. Johan kuatkhatnak a tumpi 4 fate 16 sungah Pathian cu duhdawtnak a si, tiah kan hmu. Korin kuatkhat tumpi 13 fate 13. Atu ahcun a hmun ringringmi thil pathum an um ih zumnak, ruahsannak le duhdawtnak an si. Himi lakah a tum bikmi cu duhdawtnak a si. Korin kuatkhat tumpi 13 a fate 4 ihsin 7 sungah duhdawtnak cu a thin a sau ih mi zaangfahnak a nei. Duhdawtnak in iksiknak a nei lo, a uang aw lo ih a puarthau fawn lo. Duhdawtnak cu a nun a sia lo, amai zawn lawng a ruat lo, a thin a tawi lo. Duhdawtnak cun thil sualmi kha a cing ringring lo. Duhdawtnak cu thil ṭha lo parah a lung a awi lo, asinain thudik parah a lung a awi. Duhdawtnak cu a bei a dong mei dah lo. A zumnak, a ruahsannak le a thinsaunak cu cemni an nei lo. U le nau pawl, Khrih Jesuh ih in duhdawt zia cu a nunnak tiang in pe siang. Khrih Jesuh ih in duhdawtnak cu ziangvek thil khal in a kham thei lo. Harsatnak in siseh, tuarnak in siseh, hremnak siseh, rilrawnnak le hnipuan nei lo farahnak in siseh, ṭihphannak le thihnak khal in siseh, cu pawl in a kham thei lo a si. Kan Gospel siarmi sungah Farasi mi pawl in Jesuh hnenah an ra ih Herod in a lo that tum ih hitawk hmun in tlan aw, an ti tikah Jesuh a tlan maw? Tlan lamlam hlah. A hnaṭuan dingmi ṭuan ṭheh hlan cu ka um ding, a ti a si. Jesuh Khrih le a Pa ih duhdawtnak cu thihnak hman in a ṭhen thei lo a si. Duhdawtmi u le nau pawl, Jesuh Khrih kan zum, Jesuh Khrih kan duhdawt kan ti ih Jesuh Khrih kan duhdawtnak kha in ṭhen theitu a um pang maw? Harsatnak na ton tik caan ah Jesuh Khrih kha na fehsan maw? Hnipuan nei lo farah ih na um tikah Jesuh Khrih hnakin thil dang na rinsan sawn maw? Ṭihphannak le thihnak na ton tik caan ah beidong in na um ta pang maw? Ṭha tein ruat sal uhsi. Minung kan sinak ah natnak le tarnak le thihnak kan parah a thleng ringring ding a si. Farahnak, harnak a phunphun a thlen caan a um ding. Hivek caan ah Jesuh Khrih na duhdawt zia kha langter a ṭul a si. Nunau le mipa duhdawtnak khal kan ṭhat lai le kan cah lai ah ka lo duhdawt ti cu thil olte a si ding. Hmansehla harsatnak, damlonak, farahnak kan parah a thlen tikah ziangtin kan um? Cuvek caan ih duhdawtnak a lang lo a si ahcun duhdawtnak taktak a si thei lo. An duhdawtnak cu harsatnak in a ṭhen thei a si. Hlanlai zumtu pawl khal Jesuh Khrih an zum ruangah thihnak tiang an tuar, an thisen a luang, hmansehla an zumnak Jesuh Khrih an duhdawtnak cu an siatbal thei lo a si. Cuvekin kannih khal mithianghlim Paul ih a simmi bangin thihnak in siseh, nunnak in siseh, vancung ih a ummi vanmi le uktu le huham neitu pawl in siseh, atu san in siseh, hmailam san in siseh, thuneitu leitlun ummi in siseh, leihnuai ummi in siseh, sersiammi thil hmuahhmuah in siseh, in ṭhen thei lo ding. Kan Bawipa Khrih Jesuh sungin kan ta a simi Pathian ih duhdawtnak ihsi cun in ṭhen theitu ding zianghman a um lo, ti a si. U le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih in duhdawtnak cu ziangvek thil hman in in ṭhen thei lo vekin Khrih Jesuh kan duhdawtnak tla cu ziangvek hman in in ṭhen ve hlah seh. A ngaitu nan zatein Bawipa in a thar in lo thluasuah hai hram seh. Amen.